charipon meipho kehai lapen Central Committee pen nangkachetongdun Lamjai Sarpo, Ingti asangho kehai lapen neli arpu chini-et-edetlo, Women Wing mate Howraghat LA pen nangkachetongdun ni Risika pen chenglok, lapen pini ladak kethe keding atum an, lapen aphrangsi kachesong kardom neli ahin pen nanglitum aphan pajir-iklo, kardom. Non malom APHLC aphan jakong nangpabobji aphan sonni sonthom akam keklem do. Nombor isi abangke laso formula fail detlo he, seta formula abang nangthandetpo. Ahut isi ke ilitum aphan nangpaneplo dei. Kether kehap pen nangpaneplo. Lapen ahut isi along abangke meeting do-i pulote itum aphan permission nangpipe. Anta BJP a-meeting lo pulo tangte permission ta NEC meeting dokok ati atum ke. Emek theklor alam lo dei lake. Lapen nombor kethom abangke development amen pen rong aso atum aphan kesalak dei. Non malom pu nelitum Bokajan LA along tame self help group atum aphansi dun ingtungte tame pine nangronji pu amen pen meeting along ponpo, hadaksi armu BJP a-supporter lapu-an an dolang pu hedi rong aso aphan kepalu. Self help group atum aphan amethang amethang atumsi nangchethanlo lake. Lapen pine Orunodoi ronji pu amen pen, lapen ration card ta meeting alongsi keron ron. La ration card ke komatlo keron nangji ke abinong ade? LAMPS atum dei. LAMPS. Lake sang keron ron he. Halatumsi a-secretary atum, pipine atumsi, a-chairman atumsi bang kopine lason ration card masi long ma longle ma pu halatumsi kapinchong chong alam abangke. Seta rong aso aphan untik untik therpo, nangdunde te nangtum aphan Orunodoi nangpipe pu. Orunodoi ke nanglitum BJP a-meeting le dundedet seta mo APHLC le hai seta hedi. Lason dak thak a-self help group lapen themuchot ke nelitum ta vanthekpo lake. APHLC le haidet lote. Ako sar mata kachechaklo lake dei. Lasi non kopilo nangcheplang? Labangso Orunodoi pensi hedi ho. Vukurbak apham ketot pensi ne pangbar nangpo dei. Rong aphrang bihek bihek akut ako ahut hedi ok isi tang ajolo pulote. Itum Vukurbak apham tot tot kalima kalang dei. Ok aso ejon pu hala pasaklep titi he. Lasonsi ketot tot. Lasi labangso a-Vukurbak apham pu neli kopima nanglitum aphan nangthan kangtung abang ke lahenlo. Lahai Orunodoi pensi nanglitum aphan pham nangketot. Atumi pini kevang atum ta hala hor ke-er akulat adukan adung pini achana nahijuk soi soi po mixture chana he. Dei, ani ingsamlo pote la baing ke dei, no bhai ni tum boni mati. La hijuk dun soi soi po la jordun bom mati dei. Lahai atum aphan ta jok ta arju bang re, humri bang re. Nang mantu sita kevanglo. Dei, nang komantu sita kevanglo. Nang konat pensi vanglo. Nang dak konat ajakong pensi nang dak chana kejorlo pu ta arju bang ave. Council asor ingsamri. Council asor kachini abang ke, non la council along tangka nanglelo pulote la chethak rin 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 po, tangka ke-ilote doklip. Ingsamri khengkhe sapo. Ako tangka nangle pulote la chethak rin rin chebak rin rin po. Lalo, la-an avelo. Pini det longri angno komatsi nangle chok. Komatsi longle phelang kacherai. Lahai ke humri bang avelo. Lahai ke arju bang avelo. Pi apotlo, athema hala aphu arlo akamatha alongsi, jo Karbi Anglong arlo, Karbi Anglong alongri ke la isivetlo, dak ke bang konat mana aso chodetlo, cheraikom nangpo, non le klemkle te avelo pu akamatha ke dak ave ho. Dak ave. Laso apotsi council ahem arlo ke ha bang keche kebe aphansi dak ke boreng abar sai sakhuri ta pipon varetlo. Neli chibena pulo ke. Council along ke hala peon, peon a-post he, peon pu do mati. La office le, laso anghoi pen, halaso anghoi along la lo pupontha, pupontha pu do mati. Laso a-post aphan anta itum parok aphansi pi. Itum ke laso file rungpon thekthe ma, dei. Lapu ingkepon thekthe ma itum ke ho. Thek ke mati di. Mir lang kechor pu mali apost ta do. La office along mir dodo mati. Lahai amir along lang chor na. APHLC long live. J I Kathar long live. Live. J I Kathar pehai nang ma? J I Kathar pehai nang ma? Mapi dam jang pehai nang ma? Angtong Ingti Kathar achethe peding nang ma? Angtong Ingti Kathar achethe peding nang ma? Hemprek long mati. Hemprek long mati. Hemprek long mati. An isi along kedamtang arni, Mister Tihang nelitum kesung aphan lagilo. Pocket chesik et et pensi nanglitum neli along vang nangji pusi neli aphan tingkok pusi nangji. Neli along nangji pote hara chesik et chesik et si vang nangji, neli along ke lahai neli media kali. Modhoram media neli along vang. Komatlo ake? Omor Tisso. Omor Tisso di. Omor Tisso si vangri komi hanang. Anke program dong lo, bian nangke che. Laso apot neli kepungsi neli direct do. Laso masi nanglitum ke mane APHLC along chepok do. Pok dong dong. APHLC along si neli nangsam do si. Tarik 29 arni pen sob ning isi rat pen si dorap pen si. Ko arni bang sob kachingki ati jok kami ko Nakura Jana kan sob pahai at nang ko. Pini dak Langpher homosti arlo Uttor Tangwakpet pulo, yes, kita Jengbe Rongnong, penang dak rak nelitum chingki chethanlo, lapen ongdung arat sita chetonglo, si ning aronglo, dak Langpher homosti pen penang arat ke nangbarlo, si nelitum ketheklong abang lahelo, dak arat sitame nangkebar ke aning alo ethevet. Pini ta kachetong kachingki pen si chini arlo. Kadokave sitame pini kopi scheme lo nangpipo, kopilo keklempo, laso abang le just pen kacharju kali. Sita pini ke det khei longri tengnai ho. Ilitum det lo ho. Non eklem ke ta avelo ho. Laso det si, laso la lamthe isivet pensi rat atum ke pini ta kachetong. Si ning sampik, laso kachesong along pini rat atum nangkarchak dun abang ke ning thepik. Si lapuson le rat atum ahirjume lapen jakong horang nangpadun bom pulotangte kechi kereng ta phere thai pasi ave. Jongsi ahirjume do pulotangte. Athe lake chunvekpo ke. Ahirjume jongsi dolo pute chunvekpo ke. Si non Karbi Anglong arat komat mat atum si kekroi kelang ma, halatum aphan neli chuningri ingtunglo, pini laso kachesong along, laso asong along itum kadokave ta epeng vet le itum dothip nang. Neli ke kaiketa puverlo, Karbi Anglong arlo abang dak keche kebe atum ko-an ma kedo-an. Halatum amen ingthan thu-er aphi abang ke itum BJP, Congress, ASDC, APHLC pu chevung kring sita alamthe u-e. Jong le hai sita ilitum khei si ok vi si, ok vi si haipo ke di. Laso abang alam ave. Seta non abang ke ingthanthe aphrang abang ke laso party chepitin vet abang ke lake chokchelo lake. Oh, athe laso aputhak keklemji aphan kehangkong ke APHLC asong no si hangkong an le jo pini ke. Apotsi APHLC asong aphansi pathe nangpo, pading nangpo, hor pi nangpo pusi neli chuningri ingtunglo. Lapen nelitum sita rat aphan ke lamchak chepilo. Mo jakong horang le long pusitame lake chari pon bang ipo, lahelo rat aphan lamchak lo. Sorkar along ingni lun popo jakong horang lason chepharang bare titi son dodo he. Aron re pen. Si jasemet ke rat atum ta ingsai dun ingso aputhak abang ke. Chu kedamtang MAC election ahut sitame Tuliram Ronghang ke hai pulotangte sorkar akhi ke enong lelo. Di, non kedobom atum ta. Seta halaso ahut ke Tuliram Ronghang ke akhi hai lapen halahai Mongol Sing Timung ala akhi hai atum abang ke sorkar Karbi Anglong akhei kesung keboi ke lake Karbi Anglong arat atum an chini, neli det le chini kali, bang akhei nangchenik, bang akhei nangkepet, longri pherang pen chenglok. Hai, Ru Semson Sing Ingti ko-an nangchepadukang, jila nangpalong pilok pen, dalal atum si nangcho varenlo, do varenlo, khei aphan chinine, longri aphan chininelo. La bang khei aphan si ale pathe varenlo, la voter list penlo, bang khei ke ale chepathe-i, keklem kedam, Mane lasi la opportunist la BJP punoi Congress punoi lahai atum ke la ne gadi mane inghoi long nangpo, ne hai nangpo, khei ra chininelo, longri ra chininelo, Karbi akhei keduk kelang kesung boi ta latum ke langlelo. Latum ke la morobo ne hem plang nai, bagan do nangpo, pirthe lam velo. La arvi ar-e langlelo, khei akesung longri ahoi adui pirthe. Ho Nagaland along leke chojor pen chenglok 50 lakhs pen ko 76 hectare. Ko-an, kali 50 ko-an hectare ne chojor lahai ke lahai dalal atum lo. Lasi Karbi Anglong lasi non itum ove kimi atum punoi matha thekser atum punoi khei long cherai aphan anuttin ta bor-i nangpo, anuttin ta matha pameme pulo tangte ho Tripura, Tripura Bangli atum non chodet, non Tripuri akhei abang non bang, ako belek se alangtum district Hemprek kechehang tuna. Lasi hauso abang chethan bom, neli apran movement alongsi do monit. 1986 ASDC movement ahut along ta kedo monit, ereng eso jail kedo ke lake aron lo he movement along ke lake. Ining oi-e, sitame halaso ta nangpachundunde la arleng kethe atum inghoi chit chot. La-an amat nangpajut roilo, anke neli ta anpar ke neli pran meme detlo, nahok adun dukhe detlo, se pini ning kehai un-e pen. Neli LPC, ene ke birta longbom he neli. Oh, thik lo, mesenlo, latum nangchesonglo, mesenlo pu ning kehai un-e si neli nangkedo pini thak, keng chenglok pet, kharak re pin pen pini nangkedo. Tar mane neli ta chesongdet monit mati, ning kehai un-e. Lasi neli nangkedo. Lasi anisi Mohet Chonghan, ki Chonghan bole. Munan Chonghan kaningje neli phone avedet, bang aphone lasi kelang ladak pen ta neli ke sentiment lo. Number one. आप लोग क्या कर सकते हैं कार्बी लोग? आप लोग तो बांग्लादेश, चाइना से आए हैं, 1976 में आए हैं। Halatum kemo ke lake film lo he. Seta la-an sentiment ning choteng. आज 1 month, 1 महीना हो गया। आप लोग क्या कर सकते हैं? आप लोग lason si ningje mati, lake neli le ke ningje abang kali le, hala bang ningje alam si neli than thek. Nangtum pilo nangchudi rak thekpo, pilo nangklem thekpo lalo mati alam abang ke ningje la. Lasi halaso ahut, laso alam kaningje pen neli ekdom sentiment dutlo. Neli keng ketok jok sitame neli ta khei longri aphan chinghong duk. Dak pen nelitum kedam thekthelo, bang UP Bihar ahem do, alongle phelang do, ladak ke vani vani si nangkecho mati. Anta la anta itum Karbi atum aphan dom nangpilang, itum Karbi aphan la-an nangni totlang. Lasi neli ta ning sodung he, lasi neli ke ning arongpik, la APHLC laso kechesong along neli ekdom, mane neli kachesong along pulote neli ke kaita welcome lo. Kaita mane chedon lo. Neli abang ke. La-an lo. Dei. Utor Phonglokpet kapathu klam along sar Angtong Engti vang-iklo. Phalang ke kalang lote ma nelitum dak Utor Phonglokpet ahavar ta BJP alongsi do-et. Seta non pu pini arni anta nelitum thang ahavar sai longdunde. Lasi pini arni ke Angtong Engti J.I. Kathar sar aphansi napit arjan along vote joksi nelitum dak Utor Phonglokpet ahavar ke Angtong J.I. Kathar aphansi pahai pu pusi nelitum dak Utor Phonglokpet arat ke nelitum pini amei meeting phalo, lasi nelitum la-ansi nangthan the chotlo.